Atu chun ah hmasa bik biahalnak te ka vun tuah lai kha biahalnak te kha nanmah dilawng vun ruat ve tuah law nan nan khuaruahhar maw har lo dik. Zei ruangah dah nini ah Khrihfa timi hi American ram te hna, Europe ram Denmark te hna, Norway te hna, Sweden te hna, Holland te hna, Netherlands te hna le Germany te hna le Australia te hna ah Khrihfa timi um ti lo i an tla dih i Khrihfa an tla dih kanmah Asia lei tu ah Kawlram te hna tu ah Khrihfa timi kan um i ramdang American thawngṭha chimmi vialte zong kha mirang pawl zong kha anmah mirang sinah chim ti loin kanmah Asia mi sinah ten rak chim timi hi zei ruang dah an chim timi hi nan ruat ciami zong si ko lai nain mu kha ka biahalnak ka vun tuahmi si. Zei ruang nihin ni ah Khrihfa timi thawngṭha khamhnak thawngṭha hi a pil thluahmah i tla thluahmah minung minung nih khamhnak thawngṭha ngai lu ti lo ngai lu ti lo a pil thluahmah i tla thluahmah i atu lio i pennak thawngṭha kan lai mu pennak thawngṭha atu lio i nawlngeihnak thawngṭha tu kha Bawipa bia Khrihfa nih kalpi loin uknak lei pawl tu nan kalpi nawlngeihnak thawngṭha tu kha tulio ah Europe vialte American vialte le Australia vialte nawlngeihnak thawngṭha tu khan kalpi cu nawlngeihnak thawngṭha cu Khrihfabu le biaknak len kalpi lo acozah le tu an kalpi. Cutikah acozah le in nawlngeihnak thawngṭha kalpi mi tu nih khan nawlngeihnak khan kan kalpi i nawlngeihnak le an kan hruai i Khrihfa tu cu nawlngeihnak lei kha kal ti loin khamnak thawngṭha len kal le an tla thluahmah i an tlau thluahmah. Zeiruang dah hitin a um? Asile atu lio i Bawipa nih a kan zaangfah atu lio i biakamnak in a kalmi hna Khrihfa biatak tein thluachuah an co. Covenant a kalmi cu thluachuah an co i covenant kal loin salvation a kalmi paohpaoh tu kan tla thluahmah. Atu American te hna cu khamnak lei a kalmi kha an tlawm thluahmah, tlawm thluahmah. Sinain covenant a kalmi kha an kal thluahmah. Hi covenant timi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin ahohmanh nih pemh khawh si lo ti si. Biakamnak hi Thiang Thlarau bawmhnak hal loin ahohmanh nih an kalpi kho lo. Biakam ning an kalpi kho chunglei ṭhawnnak si tikah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak hman lo ahcun ahohmanh bia an i kammi khan zul kho lo timi kha biahalnak si. Zeiruangah nitlak lei Khrihfa a tlai kanmah Asia lei tu hi atu ah a ṭhangcho i Mirang pawl lila nih anmah Mirang sinah thawngṭha chim lon kanmah Asia mi an kan chimh ti si ahcun biaknak lei tu in an kan chim i biaknak lei tu ah sinain Thiang Thlarau ṭhawnnak lei ah khan an kalpi kho ti lo. I atu nai te zong kha Bawipa nih kan ngaithiam ko seh. Atu nai te zong tu thawngṭha ka vun chim lai te hi sizung kan rak tlung i Nazi pahnih le cheu ah sizung kan rak phan tikah inn phanh cang chuncaw zong ka ei rih lo tu hi rawl ka ei rih lo. Chuncaw zong ka ei rih lo. Rawl zong ka ei rih lo. Cule thawngṭha chim ding zong kha zeihmanh ka tuah manh lo i cule fang ah khan pastor pa nih phaisa hal ding ka sinah ka rat hnawh. Kawlram in pastor pa nih ruat hnik law Kawlram Khrihfa le pastor cu phaisa lawng te kan zuan hnawh i Thiang Thlarau ṭhawnnak kan zuan hnawh ti lo. Kawlram Khrihfa le pastor cu bawmhnak lawng te kan kawl i Bawipa kan zuan hnawh ti lo. Ani atu pastor phaisa ka halmi pa cu kum 15 kan i thei cang. Voi kha man ka chim ngai lo, thawngtha zong ngai lo. Amah tu nih khan he te a ka cawnpiak khamnak kha, khamnak thawngtha te a ka cawnpiak. Phaisa he tik poah a ka hal. Khamnak thawngtha le a ka cawnpiak, phaisa le a ka hal. A ka hal tin te phaisa ka hal tin te biachim a thiam khawh ning he mak. Atu na zong kha thawngtha chim lai a lai i phaisa kan hal ti zei tuah ding ah ka ti sizung piah ding ah ti zei zaw tiah ti hnalong zo hnalong yoka corona coronary ti mu a hnalong tui chaw kha a pit caah sibawipa nih sizung kan zoh lai tiah ti ti si cu thla kan ting khat hlei ka hman lengmang ti cu hnalong yoka timi thla khat ting kan le hman lengmang mi ca kum hlei nga kan i thei cang i atu ka sinah ummi hi Rawl ul thlacamnak nih hnalung hnalung te cu a pitmi vialte damter dih. Rawl ul thlacamnak a dam lomi hnalung yoka um lo. Keimah lila tu hi thawngtha chimmi keimah lila zong hi hnalung yoka timi a um nain rawl ka ul tik poah dam lengmang ko. Dam lengmang ko. Zeiruangah kan thin hnalung chung i a thurhnawmmi vialte kha rawl nili na ul cang ka in a thiang thluahmah lai ni sari na ul ahcun thiang cang lai na hnalung kha sibawi na va piah zong ah thiang dih cang lai hnalung yoka na ngei ti lo cu tluk a fawimi kha pastor pa nih khak kha zuan hnaw loin phaisa lawng te ka hal tunai kha cu zei ka ti thawngtha chim ding ka si chan ka ngei ti lo ka man lo ai ka ti. Kei. Keimah zong ka ningzak ngai. Zeicahtiah harnak a tongmi bawmh loin Samaria mi thapa cu a rian kal tang ah bawmhnak kei kha thawngṭha chim ding kha usa ka pek i amah bawmh kha usa ka pe ti lo. Samaria mi thapa ka si ti lo tu cu thawngṭha chim kha tu usa ka vun pek amah kha tu ka kal tak. Phungchim ding ka si ka man ti lo zong ka eri lo rak ngai thiam ko lo ti sizung kal dingmi pa kha bom ti lon tu ka kal tak. Bawipa si chim ning sin ning zak tuk ka si cang. Lelong tiah Samari mi thapa nan zoh si ahcun meeting kal ding ah thawngṭha chim ding ah kal mi pa nih khan mi pa kha bom ti lo a kal tak. Culei mit in zoh ahcun ka kal tak ka cang, ka lo cang, ka lo cang. Keimah lei cun ka lo cang, ka sung. Samari mi thapa hmunhma ka sung. Sa amah lei in ka vun zoh hoi cun amah kha thawngṭha chim a thiam tuk nan nawl a ngai lo. Pastor tuan chel, lakha ei nang kal chel, midang pawl sinah a va bawm chel, NGO a va lu chel, tindan kip ah a va kai chel, kum 15 chung hi khati khan a um. Phaisa halnak lawng te kha hmunhma a thei i phaisa halnak hmun vialte kha thei dih. Kha cucu nitlak lei Khrihfa a tlaknak lampi cu si. Zeidah nitlak lei Khrihfa a tlak? Biachim thiam le khamnak thawngṭha lawng kan chim i minung nun kha kan remh ti lo, nun aa rem lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin minung nun remh kha fawi lo, fawi lo. Kha curuangah biakam timi cu bia naa kam maw kan i ti ah khin na tlolh a si ahcun timi kha a chim duhmi si. Bia naa kam maw na ti ahcun na tlolh maw, na tlolh lai maw ti ka si. Na tlolh a si ahcun ti bak si ko. Biakam hnu ah a tlolh a si ahcun a liam bak hau, liam bak a hau. Liam dingmi tu cu thonghra in kan i kam thonghra liam lai, tingkhat kan i ban tingkhat liam lai, nun chung thin kan i kam a thi hau lai. Hell tlak tiang a kam hell zong tlak hau lai cu biakam timi mai a biakam nak biafang nih khan a pek lai cu. Ya tutum tutum mi tete khan mian biakam pathum hi thonghra man biakam si lo, tingkhat man biakam si lo, thihnak tiang biakam si lo, zungzal biakam bak si. Zungzal biakam. Cu zungzal biakam cu tete ka vun khan lai caah khan nizan ah ani khatnak ah khan biakam pathum zungzal biakam pathum kong ka vun chim i a pakhatnak cu biakam thi caah biakam hlun ah aa tel kho ti lo. A hlun la lut kho ti lo, a thimi a lut cang. I biakam thi cu Adam le Evi le Bawipa nih kammi si i zungzal bia nih kammi kha Adam le Evi Satan sin an i ṭhial tak tikah cun America le an kah. Sorry rak ngai thiam American le an ka au ciammam thawngtha chim an thei lo i cucu Biakam timi cu a man pek bak a hau. Tlawh ahcun man pek bak a hau. Ya Adam le Evi cu a man pek bak, an pek, an thi bak, an thi bak. Bawipa he pehtlaihnak a thi bak, biakamnak a thi. I nizan kha hmasabik ni ah biakamnak a thi kong ka chim i biakam thihnak kong kha tampi ka chim kho lo, a chim dah zong ka thiam lo. Zeiruangah tiah vawlei mi nan hmuhmi vialte hi biakam a thimi minung kan si, kan thinlung hi zoh ula rawh khawh ning hi atu Kawlram ah ko mi Kawlram mi kan thinlung a rawh khawh ning cu lehrul le thah le meithal cawk le a thimi kha hallelujah ti le mi thi lunglong long te si a dang zei hmam lo mi a thimi ca ngaihchiat te um lo ral le ral huat le khakha Adam lungput si Adam lungput curuangah tampi chim hau lo nifatin te kan hmuhmi hi curuang ni ne Khrihfa pawl zong kha kan hmunhma kan tlolh a si ahcun vawlei cung harnak ram a si bang in ka dawt kan ti harnak ram vawlei hi harnak ram a simi hi Adam lungput a ngeimi caah cun harnak ram bak si Vawlei vialte halnak harnak ram lawngte, vawlei vialte mi ṭhalo umnak lawngte, vawlei vialte kan lehrul dingmi lawngte umnak, vawlei hi kan lehrul dingmi in a khahnak hmunhma, vawlei hi kan caah zeihmanh a thawtnak um lomi hmunhma ah cang. Adam lungput, Adam lungput. Curuangah biakam thi lungput chim ding hau lo a tam tuk rel cawk lo. Kan u kan nau hmanh Kain le Abel hmanh an i that. An i that. An i that. Atu ni hin cu biakam a nungmi kong ka vun chim cang lai i biakam a nungmi ah khan pahnih a nung i biakam hlun le biakam thar tin a nung. I biakam hlun cu Abraham le Sarai le Bawipa nih kammi si a nung. Cun a dang cu Bawipa Jesuh le a pa kan pa Bawipa Pathian an i kammi si a nung. Cu a nungmi pahnih ah khan Abraham le Sarah nih kammi kha kum 2000 a tuan deuh i kum 2000 hnu ah Bawipa Jesuh le Pa nih kammi kha kum 2000 hnu an i kam caah kum 2000 hnu rami kha biakam thar an ti. Kum 2000 hlan i a ummi kha biakam hlun ah aa cang. I tu chun cu Bawipa kan zaangfah cun biakam hlun kong cu ka vun chim. Biakam hlun kong hi cu tampi tete khan ding ka ngei. Curuangah ni sarih chung te ahcun a tawi tuk caah mu Abraham he ni kamnak kong kha ka chim ti lai lo. Zeitiah Abraham he ni kamnak kong kha saupi chim ding um nain nihin ni kan nih kha Abraham hmunhma kan um kho lo. Nihin zumtu vialte Abraham hmunhma a um kho lo. Zeitiah Abraham cu mirum tuk fa a si. Mirum tuk fa kha Bawipa he ni kam kan nih cu Laimi cu mi sifak fa kan si caah khan mirum tuk fa hna lungput in Bawipa ton ding cu foi lo. Laitlang ah keimah theih tawk a rummi fa hna le khuabawi fa hna le bawi fa hna nih Bawipa an tong kho lo. A har tuk, a har tuk, a har tuk. Khuate i khuabawi fa zong nih Bawipa tong kho lo. Khuate khuabawi fa chim lo khuate i bawi phun fa zong nih Bawipa an tong kho lo. Kan nih hoi na i khuate khuahme te i innkul te hna i bawi phun fa kan si. Bawipa kan tong kho bak lo. Kei ka u le ka nau zong Bawipa an tong kho lo, an tong kho lo. Ka naupa he na ni hin tiang Bawipa tong kho lo. Ani cu vancung phannak le hma ca duh nain Bawipa nawl ngai cu duh bak lo. A duh bak lo. Ani cu Khrihfa hi vancung phannak le hma a ruat i vancung phan ca duh ve le hma ca duh bak. Bawipa nawl ngai ca ti bak lo. Ti bak lo. Khuate i khuabawi fa chim lawng cu si lo. Khuate i bawi phun ka si timi zong Tim bak lo. Curuangah Abraham nih mirum fapi mirum fa taktak Abraham nih Bawipa a tonmi kha cu Bawipa Abraham hmun cu kan chim dia lo. Atu cu sifak fa nih Bawipa tonnak kong kan chim lai. Biakam hlun ah sifak fa nih Bawipa an tonnak kong ka vun chim lai. Biakam hlun cu Abraham le Bawipa Sarah Bawipa bia nih kammi si. Khakha Genesis a ngan 11 a donghnak in aa thawk. Te ni zan ah ka chim cang bantuk biakam timi kha Kawl holh in cun sacho ti si. Sacho timi sullam cu cahna cungah min thutmi si caah sacho an ti. Cucu cahna cungah min thut kha cu Jonathan nih a duh lo caah parinying a ti. Parinying timi cu cahna cungah si loin nunnak pek in holh bak in i kammi kha parinying. Parinying taya ti. Kan holh in cun biakam si ko. Kan Laimi cu biakam kan ti, sacho khat cu biakam kan ti ti lo, sacho kan ti ve. Kawl holh in. Atu lio i Laitlang vialte cu sacho kan ti ve cang. Sacho kha cahnah cung a ṭialmi kha sacho kan ti ve cang caah Lai holh in cun cahnah cung ṭialmi kha sacho min thutmi kha bia bak in chetser in kammi cu biakam kan ti Lai holh ah. Kawl holh ah cun bia bak in chetsermi kha sacho an ti lo, pringi piu de cian cing de kan ti mu kha. I biakam hlun cu Abraham le Sarah le Bawipa bia nih kammi si Genesis ngan 11 ah khan si khate kha Bible ca ka vun lak ta lai mu. Genesis ngan 11 kha Babel innsang te hna an sak hnu ah Babel innsang an sakmi sullam cu ti Zeidah a si? Babel innsang an sakmi sullam cu ti Genesis a ngan pathum chungah Adam le Evi kha kha Adam le Evi kha mu Bawipa nih ka nawl nan ngai lo nan thi lai tiah ti a nawl an ngai lo. Biakam a thimi ah khan mu a nawl an ngai lo tikah zei a ti Bawipa nih ka nawl an ngai ti lo i Nawl ngai lo timi cu zei dah kan tahchunh lai? Nan fale kha an hmet lio te ah kum khat, kum hnih, kum thum, kum li ah khan nan chim hna. Ka fa nawl na ngai lai mu, nawl na ngai lai mu, nawl na ngai lai mu, nawl na nan chim hna i Kum li, kum nga, kum ruk, kum sarih, kum riat nawl ngai leng te hna kum hra an vun lon cang nawl an ngai ti lo. Zeirong an ngai lo. Lenglei biachimmi an zum cang caah nawl an ngai ti lo. Lenglei biachimmi kha zum hna hlah sehlaw cu nawl an ngai ko lai. Curuangah Adam le Evi nawl an ngai lo zeiruangah Satan chimmi kha an zum cang caah an ngai ti lo. Lenglei biachimmi kha an zum cang. Ka fa kuak zu hlah mu, ka fa zu ding hlah mu, ka fa li chim hlah mu, ka fa mi hua hlah mu, ka fa mi cungah rian ṭhan lo ṭuan hlah mu nan timi kha kum hra vun lon cun zu an din cang, kuak an zuk cang. Kei ka tupa kha kunza a ei tuk, kuak a zu tuk. Kuak a zu tuk i cu ka tupa cu Malaysia in a rak kir i a hrut cang. Kunza einak le kuak zung a hrut cang a rak kir. I ka hal bia ka hal. Bia ka hal. Zeiruang na Malaysia na rak kir tiah ka hal i kunza le kuak nih a ka thah e ti. A a theih ko amah na theih ko. Kunza le kuak nih a ka thah e ti. Hi kei nih ka hal ṭhan kunza le kuak nih an thah timi cu na theih ko ti ka ti oh ka theih ko e ti theih ko. Asia zia an thah ko ti na theih ahcun kunza le kuak cu na hrial ko lo ka ti na hrial timi kha kei nih cun rawl ul thlacamnak te hna hrial ko hrialnak lampi tam tuk ka theih kunza le kuak te hna hrialnak tampi ka theih zu te hna hrialnak tampi ka theih khakha na hrial na hrial duh maw tiah ka hal kunza le kuak le zu na hrial duh maw tiah ka hal le zei ka ti phiat mi ra ve balu ma phiat lu ma ya bu ti ko hol in hrial silon phiat phiat timi cu lai hol a zei dik singa thei la phiat kan ti ve mu kan lai mi nih kunza le kuak le zu ka ka phiat lamang ka phiat kho lo ti Ne nih a phiat timi biafang cu Bawipa chimmi a si lo. Minung nih kan bata yin in chimmi si. Bawipa nih cun kuanza le kuak le zu khi i phiat u ti bal lo. Phiat u ti lo. Kuanza le kuak le zu khi tei u ti, tei bak a kan teinak a kan cawnpiak, phiatnak a kan cawnpiak lo. Na tei hnu ahcun an tei ti lo. Na phiat ahcun an tei lengmang ko lai. Phiat nei dah ve balung a phiat lo ya ka phiat a hau lo e tiah ka ti. Phiat a hau ko e ti hoi. Kei nih kunza le kuak le zu na din hmasa bik lio kha zeiruang na din timi kha na va pemh a si ahcun tei a foi tuk e ka ti. Anih nih ka din hmasa bik zu le kuak ka zuk hmasa bik le kunza ka ei hmasa bik mi na thei duh maw tiah ka hal ka tu pan aw ka thei duh ka ti. Ka hawi le nih an ka zuk ter e ti kuak le kunza le zu kha. Zeiruang ah tiah ka hal i kuak na zuk lo ahcun zaucia ma pi ta bu kunza na el zaucia ma pi ta bu an ka ti zaucia pi ta ka duh tuk caah khan ka ei mi si a ti kha. Lenglei nih khan zaucia ma pi ta bu an ti cang ka in kuak ka zuk colh kunza ka ei colh an ti zaucia ma pi ta bu ti si. Satan zong nih Adam le Evi kha zaucia ma pi ta bu atu lo zong ah Kawlram atu lio hi zen ti Lautu mi nih zei an ti Lautu na daw lo e an i ti Hakha mi nih zei Hakha na daw lo e Lai mi nih Lai mi na daw lo e Zaucia na pita lo miphun na daw lo kan ti mi pakhat tuk ko Zaucia ma pita mi cu pakhat one of the issues council များအားလုံးထဲမှာတစ်ခုအပါဝင်ပဲဖြစ်တယ် biatlang kan tarmi tampi lakah pakhat te pa na tling lo miphun na tling lo ram na daw lo Lautu na daw lo Zophei na daw lo Laimi na daw lo, Chin na daw lo timi council vialte lakah Zaucia mipi ta bu zong pakhat aa tel ve mi si. Just one of the issues. Kha vialte minung nih lenglei in kan i cawnpiak mi lakah pakhat te. Satan zong nih Abraham le Evi kha zei ti? Bawipa nawl nan ngai ahcun Bawipa tluk nan si bal lai lo. Bawipa tluk nan si bal lai lo. Bawipa tluk si dingah si dingah Bawipa nawl an ngai lo. Caucia pita dingah nu le pa nawl ngai ti lo. Laimi phun i fian dingah nu le pa nawl kan ngai ti lo. Kawlmi i fian dingah, Lautumi i fian dingah miphun dawtnak nih nu le pa nawl ngai ter ti lo. Kha. Cucu Adam le Evi Genesis a ngan pathum ah Satan nih hihi nan ei lo si ahcun Pathian tluk nan si bal lai lo ti. Chim Pathian nawl nan ngai seh amah tluk nan si bal lai lo. A hman e. A nawl nan ngai amah tluk nan si bal a hman ko e. Ni ni zong ah ho paoh hi na na bawipa nawl na ngai lo na ngai lengmang ko ahcun na ṭhangcho lo ni ti vialte long ye mi le timi long ye na mi lai a ti. Hman. a palh lo. Asinain Bawipa nih khan Adam le Evi kha lawng mi ding in a tuah hna lo. Pathian tluk si ding a tuah hna. Bawipa Pathian cu minung lungput a ngei lo, Satan lungput a ngei lo. Kan minung belte cu a ka tluk sual le timi tayo a tui kho le mirang a tui kho a khat lo. Tayo a tui kho zei ti siasa a mi nan chiam ba ti. Tayo tui kho cu Adam le Evi lungput kha tu tiang an hman. Tayo lungput le Kawlmi lungput le Laimi lungput le India mi lungput le vawlei miphun lungput cu saya sa thiam ba bedoma kong lung ma pio ne khakha Adam le Evi na rami. Ni mirang mi tampi Khrihfa lun na Bible zarai mi nih cun zei an ti? Siasa na chian sia cun ti. Pathian fa na si lo ti ko. Pathian fa na si lo. Pathian fa na si si ahcun nangmah na si tluk in na si ter hna lai ti si. Kan hnu le kan rian ṭuan ti khan nangmah nak ngan deuh hmanh na si ter lai. Jesuh lila men kan mah hi amah nak ngan deuh mi kan tuah ter. Johan a ngan 14 a hme 12 ah keimah ka tuahmi nakin a ngan deuhmi zong tuah lai a ti. Pathian fa lungput cu siasa chian timi ti lo. Adam fa lungput cu siasa chian timi Satan nih cawnpiakmi lungput si kha. Bawipa Pathian nih nanmah hi siasa chian e tiah a ti hna. Siasa chian timi biafang cu Satan ka Satan ka. Curuangah pei den ti Taluk pawl nih Nga ku cui ba nga phan ni ma timpi ne. Nga kha va pe law nga, nga tlaihnak va cawnpiak hlah ti si. Taluk lungput. Atu nan nih Australia phanmi le America phanmi pawl cu si lo. Mirang pawl cu nga phan ni timi ba nga ma cui ne. Nga na cui si ahcun dependency ngei lai. Nga phan ni na cawnpiak ahcun amah ten dir kho lai ti si. Ni nih Khrihfa Pathian fa lungput cu cawmchawm si lo mah te dir khawh cawnpiak mun si. Cu lawng ah pei tu Kawlram ah tunai ka chimmi Kawlram pastor cu mah te dir khawh nun cawn loin bawmhnak hal lawnglawng cang dependency kha lut cang. Asia ah dependency lut dih cang. Zeiruangah Adam lungput ah lut cang. Adam lungput cu thluachuah kha chunglei in a ra timi khan pem lo lenglei in a ra tiah an pem. Lenglei in. Curuangah Kawlram pastor vialte hi ramdang bawmhnak lawng te kan i bochan. Lenglei in a ra tiah an pem cang caah khakha Adam lungput. Pathian fa lungput thluachuah kha chunglei in a ra si lo, a liam in a liam. Johan a ngan pali na zoh sin a liam in a liam lai a ti. Nunnak certi put cu an chungin a luang lai i a liam thluahmah ko lai ti. The living water will overflow from within him. Chunglei in nunnak tiva pi a chuak lai i a liam na liam lai ti. Kan i cu chunglei nunnak tiva chuahter liamter lei kha kan pem ti lo i American lei in ramdang in tangka ra lai i thongtla kan chim lai. Thawngtha chim ding hmanh ah chunglei ṭhawnnak hman lo in ramdang com cawnpiak chommi kan hman. Khamnak thawngtha copy kan la. Kan chunglei ah kan kan i fian lo. Cawnpiak ning te kan cawnpiak ṭhan hna. Kha. Adam lungput ah kha khauh me ti. Curuangah Adam lungput kha um caah khan Genesis ngan 11 ah Genesis ngan 11 nan zoh kha Adam lungput ngeimi hna kha ti. Holh phun khat miphun phun khat an rak si ti si. Adam lungput pawl kha miphun an i ṭhen rih lo. Holh phun khat miphun phun an rak si. Minung khan tam tuk tikah cu zei dan tuah? Inn kan sak lai i vancung a phanmi inn kan sak lai ti si kha. Adam lungput ngeimi hna cu Bawipa nawl ngai loin anmah tein vancung phanmi inn an sak. Atu zong American pawl nih innka cu an kal bantukin atu cu Ahodah si innka cu a kaimi cu Elon Musk. Elon Musk kha Tesla tuahtu pa kha. Oh. Atu a rauh hlan ah motor kan mongmi vialte kha dah si kha kan hmang ti lai lo i electric kan hman lai, ni kan hman lai. Elon Musk nih Tesla tuah kha. Khakha nih Elon Musk nih ti tu cu innka cu a ton khawhnak tuah hoi lai, innka cu a ton hna lai, innka cu tongmi kha kir ti loin a ton hna lai ti si. Vancung kaimi cu an kir duh ti lai lo. Zeiruangah Genesis 11 ah vancung phami kan sak te an sak i an van sak tan ti man phan ah khan Bawipa nih zei ti hi hna hi vancung phami in sak lengmang sak lengmang sak lengmang sak lengmang cun vancung kha phan lo in an innpi kha tlu lai. World Trade Center a tlukmi na hmuh lai kha mu. World Trade Center a tlukmi kha American World Trade Center 2001 a tlukmi kha American pawl nih cun Bin Laden nih a kan thlukpiak te an ti. Sian Bible chung cun Bawipa nih a thluk piakmi si cu Bin Laden si lo cu. Curuangah American pawl Bin Laden an puh caah Bin Laden thah ding ah Afghanistan ah ralkap an thlah ciammam i dollar trillion pathum an dih. Kum 20 le kum khat an kal. Atu kum in cun tangka a dih tuk cang i an kir. An kir. Afghanistan kha zeihmanh tuah kho lo. An kir. An kir. Dollar trillion pathum dih hnu i kir cu zeitluk nan ningzak um. Zeiruangah World Trade Center a, a cimtertu pa kha an pemh ti lo caah midang pi an va puh sual. Bin Laden an puh sual. Bawipa nih a chimtermi Isaiah 25 a hme 12 ah a ṭial dih cangmi kha atu kan relmi hi Isaiah 25 hi Biakam Hlun ah a chim dih cangmi. Isaiah a chim dih cangmi. Sachi sasu pio pi le no fung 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 ma khone lo. Isaiah 25 hme 12 a chim dih cang. Ka nawl nan ngai lo i a sangmi nan tuah si ahcun ti Genesis ngan 11 zong ah khan a cimter sin minung tam tuk an thi lai caah zeidah tuah holh kha a then piak dih hna. Holh a then piak dih tikah an holh thei ti lo i tlakrawh rak pu timi kha thatse an put, thatse rak put timi kha tlakrawh an put, ti toi lo timi kha lung an hlonh. Kha tikah an lungdong i sak an huam ti lo i an kir dih e ti. Inn sak kan huam ti lo. Ni nih thangcho na duh tuk lai fang ah na nawl ngai lomi pahnih an um na lung na lung tho ti lai lo. Amen. Amen. Poi lo. Chim ko poi lo poi lo. Poi lo. Ni nih ka thangcho tuk na ti lio ah na nawl ngai lomi pahnih pathum an um ahcun na lung dong ko lai. Na lung dong ko lai. Na lung dong ko lai. Kha ka vun chim ta lai mu. Kalaymyo ah ka va kal i Kalaymyo lampi pawng ah inn dot hnih dot thum ta inn lawng te an sak i an inn hmai ah ca an tarmi cu Elijah building e Isaiah building e Blessing building e Canaan building e Canaan building te ca an tar i lampi ah motor kan kan kal tikah siapa Kalaymyo thluachuah co tuk ko lo maw tiah an ka ti. Aw si maw, zeitin dah thluachuah co ti nan theih khawh tiah ka hal nai. Hi lamkam vialte Bawipa min lawngte, Bible ca min lawngte, Solomon le David le Elijah building le Canaan building le Isaiah building lawngte dot hnih dot thum tak inn lawngte an sakmi hi thluachuah co tuk lo maw tiah an ka ti. Kei nih ka lehmi cu lenglei in zoh ahcun co ko lai e, chan chunglei zoh thiam lo ahcun a co ko lai e. Chunglei zoh nan thiam si ahcun a co le co lo kha a lenglei nan chim lai lo, chunglei nan va zoh ta hau e. Zeidah na chim duh tiah an ka hal i kha inn a saktu pa kha Elijah building e, Isaiah building e, Canaan room e, blessing e timi pa a inn kha va zoh la, a inn chung va zoh u law thluachuah co le co lo nan pemh lai. Ka ti tikah ka pawng ṭhumi pa nih a si tak a ti. Zeidah ka ti. Hi inn ngeitu pa a fa hi bing a suai, inn chungah thong an thlak. Tawh an hrin khumi, tawh in han khumi a fapa cu thong an thlak i ai lengmang i rawl ka pe u law tiah ai lengmang i a nu le pa nih rawl an pek lengmang i a pa cu a lungdong tuk i a ti. Aw cucu thluachuah co maw ka ti. Aw na chim ning sin a co lo ti. Cu zei thluachuah co ka ti ti. Lenglei kan zoh i thluachuah co tuk te kan ruah tu. Aw Sodom le Gomorrah Lot kha nan hmu lo maw? Sodom le Gomorrah Abraham biakamnak a tuah hlan ah Lot cu tlau manh. Lot tlau manh. Atu zong America thluachuah co tuk kan ti lio World Trade Center pi kha leidip ah a cang. Leidip ah a cang. Atu hi tucun ni mirang holh mi lakah ka chim caah mu Australia Melbourne te hna ummi nan nan ngai. Australia ram te hna America ram te hna nan ngai caah nanmah sinah kanmah Laimi caah Laitlang ummi caah cun zeihmanh kan tuah kho lai lo. Nanmah Australia ummi nih mirang holh thiammi nih zoh te u law World Trade Center kha Turning Point timi mu Turning Point timi drama kha zoh u law season le episode na kal lai tampi. Cu hnu ah Homeland timi kha zoh u law Afghanistan America an i ṭhuatnak kong lawng te. An i ṭhua lamang i zeidah an tuah? An i ṭhua deuhdeuh, tangka a di deuhdeuh, ral a tam deuhdeuh, an i ṭhua deuhdeuh, ral a tam deuhdeuh, an i ṭhua deuhdeuh, an minung pakhat an tha, ral pathum a chuak, mi an pa an tha, a fale vialte ral an i cang, a fa an pa a tha, a fale vialte ral an i cang tu cu an ral kha tam chin lengmang tu cu Afghanistan lawng i thah loin Germany tiang vai thah cang. Turkey tiang vai thah. Turkey he Germany he America, Russia he ni thah dih cang. Pakhat na thah lai thah dingmi tam chin lengmang lai. An tangka trillion pathum tiang a dih i thah dingmi a dih nemmam lo. Dih nemmam lo. Zo to kha. Na pu mi na pal caah Bawipa nih a kan chimh an ti sian sual ngai chin ka pa rak kan ngaithiam lo ti zong a dih mi zong lo. World Trade Center tluk lio America mi vialte Bawipa rak kan ngaithiam lo nangman na kan chimh mi si. Na kan chim hrin ti hna cu American pi tu hi a thangcho tuk lai. An tangka thi thi len hman hau lai lo. Hman a hau lo. An i ngaichih lai i kha i Afghanistan mi vialte zong kha rak kan ngaithiam law kan in zuamtaih sual le kan in sersiat sual ti hna cu an i lawm tuk lai. An i lawm tuk lai. Na ralpa khi rak ka ngaithiam law kan zuamtaih sual le va ti law aa lawm tuk lai. Zeitin na theih khawh ka ti lo keimah nih ka tawn cang. Ka ral pawl khi sorry ka ti hna an i lawm tuk. Kan ral pawl nih an an theih duh tukmi cu sorry kha si. Lehrul khan duhmi si lo. Kan ral pawl nih khan rak kan lehrul seh ti an duh lo. Sorry timi te an duh. Zawn nih kha. Hi kan Babel inn sang ah khan sorry an ti duh bak lo. Ti duh bak lo. Ti duh bak lo. Cu ruangah Bawipa nih zeidah tuah? Abraham kha biakam a ser. Tucu Abraham biakamnak ka vun chim cang lai i Abraham he biakam sernak ah Genesis a ngan 11 a hme 26 in ka vun chim to lai mu. Genesis a ngan 11 hme 26 ah zei ti? Terah cu ti Terah cu Abraham a pa mu. Terah cu kum 70 a si tikah after Terah had lived 70 years. Terah kha a kum kum 70 a si tikah nupi a ṭhit i fa a hrin. Fa pathum a hrin. Terah nih fa pathum hrinmi cu aho le ho dah an si? Abraham kha cu lio Abraham si lo Abram a ti. Abram le Nahor le Haran pathum a hrin. Nahor timi cu Terah a Fa pathum a hrin i cu fa pathum a hrin hnu ah cun di Terah fapa Abram le Nahor le Haran pathum ah khan Haran cu a ti. A pa Abraham naupa Haran cu a ti. A pa Terah nun lio ah a thi. Haran cu a thi. Haran nih hin fapa Lot a hrin i fapa Lot kha a thi ta. Haran nih fapa Lot a hrin fapa Lot kha a thi ta. Curuangah Lot cu Haran fapa si nain pa ngei ti lo caah Abraham sinah um. Terah sinah um ti ko si Terah sinah um. A pu sinah um kha. 28 nak While his father Terah was still alive, Terah a thih hlan ah Haran a thi ee. Haran cu khoika a thi? Ur khua a thi. Ur khua. Ur khua cu Chaldean mi, Chaldean mi ram atu ah Euphrates le Tigris, Iran le Iraq rampi khi si cu. Atu ah Iran le Iraq cu nihin tiang hi kum thong li tiang Bawipa zei an rel lo. Ziah siapa Muslim an si lo maw? Muslim cu Abraham he bia kammi pa i cawnpiakmi si loin Muhammad cawnpiakmi si lehrulh cawnpiaktu. Anih cu Bawipa nawl ngaih an i tim lo. Mi na thah khawh vanram na phan lai timi an i cawnpiak. Mi na thahmi tam deuh lai vanram na phan deuh lai timi an i cawnpiak. Abraham le Bawipa mi kam ni kam ya mi na thahmi tam vanram na phan lai timi lo. Ka nawl na ngai lo lawng ah vanram phan si lo ka nawl na ngai lo na thluachuah kan pek lai ti bak si. Mi tha in thluachuah co zum bak lo. Asia sia pa Zironda Iran le Iraq pawl cu an rum tuk tung kha. Cule Khrihfa kan i palhnak cu kha si. Tangka in zoh lengmang. Curuangah Kalenu lampong inn sami hna zong kha thluachuah an co ter an ti sualnak kha si. Lenglei in zoh lengmang kan Khrihfa nih kan zuan hnawh si ahcun chunglei kha kan hmu kho ti lo. Cule Iran le Iraq an rum nan ti si ahcun kha nan lo cang. Zinan man in mi an thahmi cu mirum si lo, lungthin si a fak tukmi an si. Iran ah va um to le cung na har. A lin ning, a lin ning le leng kan chuah i thli a hran ning, thli a hran ning le aircon um lonak ah ummi hna an rei thei ning le puanlu nih khuh dimi khi ni a lin tuk caah puanlu nih khuh an thlen hripi he an um. Cu hmanh ahcun tangka an ngahmi kha ei lonmi thanak an hman. Zeitluk in dah zaangfak an si. Tangka ngahmi ei loin tangka ngahmi thluachuah hman loin mi thahnak an hman ṭhan. Zeiruangah an lungtlin lo caah an lungfahnak caah an hman. Khakha Iran le Iraq atu nai i Tera te chung lio i Tera te phun lio i nunnak si. Sian Tera cu ti Genesis a ngan 11 a hme 31 ah Tera cu ti a fapa Abraham le Haran i fapa Lot le Abraham nupi Sarai kha a auh hna i tiah pa nih kha khuaruahhar sining cu Tera a pa Nahor min a bunmi a fapa Nahor kha au ti lo. Tera nih Tera nih Abraham le Haran fapa Lot le Abraham nupi Sarai kha au hna i ti Tera nih. Cu Ur khua in an chuahtak ti si. A pa Abraham a pa bak a chuak ve. Chuahtak ti si. Cu ruangah hi nan rel te voi tampi cu mi tampi cu ziah Abraham lawnglawng Bawipa na chuak lo ti lo ziah a pa cu chuak ve nan ti lai. Kei zong ka thei ve lo zeilawng te an tial ning te ka chimmi si mu. Kei kha an tial ning te ka chimmi si an konglam ka thei bak lo. Hi ṭialmi ting hi ka chimmi si. An konglam ka thei bak lo. Hi a ṭialtu pa Moses nih a ṭial ning tein. Terah nih khan ti Abraham le a tupa Lot le Sarai kha a auh hna i ti. Together an pali tein they set out from Ur of Chaldean to Canaan. Terah nih khan Canaan pi a kalpi hna. Abraham nih a kalpi hna lo. Terah nih a kalpi hna ti. Kha khuaruahhar in. Asinain Terah nih a kalpi hna nain ti. Terah i a fa min zong kha Haran si ko lo maw? Atu khua min zong Haran si lai. Terah nih a kalpi hna nain ti. When they came to Haran, Haran an phanh tikah Terah nih khan Haran khua khan a umpi hna. Haran ah lanpi hna lo. Cu Haran khua umpi hna Terah cu ti kum 200 le kum 5 a si tikah a thi ee. Khua ka thi Haran khua a thi a ti. Terah kha Haran khua tiang lawng phan i Haran khua a thi. Cu hnu lawnglawng ah Genesis a ngan 12 kha aa thawk. Cu Genesis a ngan 12 cu zei a si? Bawipa nih Abraham a auh tinak si. Cu ruangah 12 lawnglawng Bawipa nih Abraham kha a auh. Auh. Kha atu cu 12 nak kan kal lai mu. Genesis a ngan 12 ah khan Bawipa nih Abraham cu auh ei. Kha auh lio kha kum 70 le kum 5 a si cu. 70 le kum 5. Kum 70 le kum 5 auh lai cu. Auh. Auh i zeiti Bawipa nih Abraham silan Abraham timi pa Abraham a si hlan ah Abraham cu auh i ti Leave your country, your people, and your father's household to go to the land I will show you kha. Zeiti na pa umnak khua na pa umnak khua cu Ur zong aa tel i Haran zong aa tel. Na pa umnak khua le na pa inn le na pa pipa umnak Chaldean ram vialte kha kaltak law ti cang. Chaldean ram zong kaltak law ti, Ur zong kaltak law ti, Haran zong kaltak law ti. Keimah nih kan chimmi khua va kal law ti. Cu a chimmi khua cu tunai Genesis ngan 11 donghnak ah Canaan timi kha si ko. Sinain kan chimmi khua va kal law ti, Canaan te ti lo. Kan chim dingmi khua va kal law. Khua min kha chim ti lo. I will make you into a great nation and I will bless you. Nangmah hi miphun nganpi ram nganpi kan tuah lai i thluachuah kan pek lai ti. Great nation timi cu ram nganpi atu lio ah hin cun great nation cu America sai cu America. America kan ser lai ti nak sai cu America. I will make you a great nation. I will make you into great ram nganpi kan ser lai i thluachuah kan pek lai. Ram nganpi tu lio ahcun America, Russia zong ram nganpi si ve i Taluk zong ram nganpi si ve nain vawleicung mi nih hin Taluk ram kal kan duh lo, Russia ram kal kan duh lo. Kei zong Taluk ram kal ka duh lo. Atu an Taluk miphun a si duh maw? Taluk ram ah ra lo te ka kal lai lo. Russia miphun a si duh maw ra lo te ka kal lai lo. American na si duh ma kan zuang colh lai kan zuang colh lai. Atu zong American miphun si ding ahcun a zuang duhmi an tam tuk. DV an ti DV timi cu ramkip kha American miphun nih ramkip kha me an pauter i DV a ngahmi paoh American miphun si ding an pauter i ramkip in miphun kim nih DV kha he tiah min an thut me an thut. Minung pahra ah pakhat maw zakhat ah pakhat maw an pauh. An duh tuk American miphun si kha. Cun Russia miphun si ning American pauh homan duh lai lo. Taluk zong homan duh lai lo. Zeiruang an duh lo ram ngan pin si tung. Taluk miphun si dingah India miphun si dingah Russia miphun si an duh lo. Kha. Bawipa min an i put lo. Taluk zong kha Bawipa min ah Adam le Evi lungput, Russia zong Adam le Evi lungput, India ram zong Adam le Evi lungput in an kal rih i American cu Bawipa min te khan hman i Bawipa min thluachuah co min si tikah kha khan hin minung nih Bawipa min thluachuah co ti kan thei lo i an thinlung aa dawh caah kan zuan hnawh. Atu lio cu thinlung dawh an ti lo i democracy ram a si caah kan hei ti. Ngaingai cu democracy ram nih ruangah si lo cu American thluachuah congmi khi. America khi Bawipa nawl ngai cu thluachuah an rak co nain democracy nih a hrawh ṭhan cu. Atu American hrawktu khi democracy si cu. American rawk cang cu. Democracy ram hrawktu si cu. American ram zong hrawh, Germany ram zong hrawh, Europe ram zong hrawh, Australia ram zong hrawh cu. Kannih cu democracy nih a cawi tiah kan rak ruah cu. Bawipa nawl an rak ngaimi a cawimi kha democracy nih a hrawh. Zeitin dah a hrawh? Oh, hai kip tu ka chim te lai mu. Bawipa nawl ngaimi hna kha democracy nih a hrawh dih. Zei an ti? Na duh paoh na nung kho an ti. Bawipa nawl ngai ti lo. Na duh paoh na nung kho. Na duhmi zong na thah kho ti si. Na thah lai an in tlaih si ahcun sihni ka duh na ti lai sihni na hlan colh lai i na sihni pa nih an luatter ahcun na luat ti si ko. An duh mi an thah lai sihni pa nih luatter an luat si ko. Democracy. Bawipa nawl ngai lomi cu sihni pa nih luatter zong ah khan a nupi fa thluachuah an co ti lo, a tefa thluachuah an co ti lo. Thonginn cun luat ko lai nain a hmailei rawk, a thluachuah dih. Kha. Bawipa nawl ngai lomi hna cu an thluachuah pit. Democracy ram ah thonginn an luat lengmang ko lai nain an thluachuah pit. Atu America le Australia zoh hna u law, sihni an ṭha tuk caah thonginn na luat lai nain na thluachuah pit ko lai. Na tefa thluachuah an co lai lo. Curuangah pei American ram kan va phanh tik hna, Europe ram kan va phanh tikah thluachuah hna comi hna khi kan va hmuh tikah zei ruang nan co timi kan dawi tik poah khin Bawipa nawl ngaimi fa rak si lengmang cu. Bawipa nawl ngaimi fa rak si lengmang. Atu kan nih Laitlang zongah thluachuah rak comi hna vun dawi u law Bawipa na rak thei hmasa mi le Bawipa nawl rak ngai hmasa mi si lengmang ko lai. Lai lei bawifa timi hna thluachuah an co lemmam lo. Bawifa an timi hna paoh hi cu kunza he, kuak he, kan samparpi he, keimah ka sampar hi zoh lo. Kan samrangpi he, kan kunza he, kan kuak he, zeidah bawifa ka si e an ti. Mi kan hmuhmi paoh kan nautat. Bawipa nawl ngai kan pem lemmam lo. Kei zong ka si ve, mi nautat ka thiam ning hi a mak tuk. Mi nautat ka rak thiam tuk caah pei thluachuah ka sung dih cu. Atu cu Bawipa nawl ngai ka vun pem tikah thluachuah kaa thok ka te ah cang cu thok ka te lawng si. Thluachuah thok ka hmanh a phurh a phurh zia ka thiam rih lo. Phurh zia ka thiam rih lo. Ka miphun ngan bia kan ser lai. Atu Israel mi cu miphun ngan bia a ser hna maw tiah biahalnak hna lai nan nih chuak tuk lai. Atu Israel ram khi zoh law a hme taktak. An mun chopa cu Netanyahu a puar ning a puar ning he mak. Ni nia kan nih Khrihfa pawl nih cun Israel cu kan uar khawh ning le Netanyahu kan uar ning le a puar mi kan uar khawh ning khi Bible ca kan rel lo caah nawl a ngai lomi Bawipa biakamnak pi an i put na nawl a ngai lomi zei he dah lo mirum fa nawl a ngai lomi han ni lo. Atu lio ka Lemio te hna le ka Chin ram mitina te hna le Phakan te hna mirum fa nawl a pa nawl a ngai lomi hna khi a pa inn ah an um ko nain an pa thluachuah pakhat man pem lo. Israel mi khi lo lo Bawipa biakamnak pin nei nain thluachuah an pem lo an ral nih an kulh hna kulh cikcek hna tha lawnglawng an duh. A sia sia pa zeitluk na zaangfak an si kha zeitluk na zaangfak an si. A sia zeiruang dai kan biakamnak hi um hi biakamnak hi zoh te u law atu Bawipa nawl ngaimi Israel mi hna cu American ah mirum bik an i cang. Atu American ram bik hi Israel mi dawk mirum bik an i cang cu Jerusalem ah kir hau lo kir hau lo. Kan nih cu Laitlang kir thengmang i Laitlang rum thengmang kha kan duh te. Laitlang kir hau lo. Jerusalem kir hau lo. Atu America nih mi rum bik te nak hi Israel miphun pen si cu. Bawipa nawl ngaimi cu vawlei cung ram ngan bik ah pen phan cu. Ram ngan bik ah nan mifim bik ah vai cang cu. Dr. Kissinger te hna kha. Dr. Kissinger cu atu lio mino nih cun nan thei ti lo. Kan nih pawl kan duh tuk mi. Kei cu Dr. Kissinger kan duh tuk lawmmam. Kan duh tuk. Tamara Nixon i နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Dr. Kissinger vawlei cung ralpi pahnihnak ah tanghra ongmi vawlei cung ralpi pahnihnak ah tanghra ongmi pa Dr. Kissinger American ah tamada sin ding a si ko nain ti kha cu mi si caah an pe duh lo American nih ruat hnik ko zia American cu Pathian thei min si lo ma na ti lai Pathian thei min si nain Jew lungput a ṭha lo. Cu lungput cu a zer tuk ti si. Germany zong ah cu lungput a zer tuk caah an thah dih. Cu lungput a zer tuk timi kha nan thei lo. Zia Pathian miphun an si lo maw? Pathian miphun a si ko lai nain a nawl na ngai lo na zer tuk lai. Kha ni ni kan i Khrihfa zong Pathian fa kan si. Pathian fa na si ko lai nain a nawl na ngai lo na zer tuk lai. Pathian fa si tu nawl ngai lomi an zer taktak. Pathian miphun si nawl a ngai lomi an zer taktak. Cu ruangah pei kan nih kan Laimi tu Khrihfa kan si reng tu a zer bikmi kan si cu. Zei ti Kawl pawl nih မြန်မာပြည်တောင်ရောင်းစားတော့မှာပဲ an ti cu. Ti chin ကတော့ ဗမာပြည်တောင်ရောင်းစားတော့မှာပဲ Rangoon ah tu ka hawile pawl khi Kawlmi nih မြန်မာပြည်တောင်ရောင်းစားတော့မယ် Kawl Kawl pi hmanh zuar men lai an ti cu. Zei ruangah Pathian fa si nawl a ngai lo an zer tuk. Zer tuk. Kissinger hai na zei tuk na zer. Taluk ram te hna va kal i duh tawk a va i nuam i Mawsi tuk te hna duh tawk a va a va chawnh. Ruat hnik law. Taluk le America nyingchen te hna duh tawk a va tuah. Zeitin communist le democracy nyingchen an tuah kho lai. Si kho lo pi. A zer ca su. Zer ca su. Nyingchei taktak cu ngaihthiamnak hi si. Ngaihthiamnak an kal lo i hlen cu nyingchei si lo cu a hlen cu ni cu na hleng cu. I hlen i nyingchei tuahmi kha cu ngaihthiamnak taktak si lo. Dawtnak in i ngaihthiam kha ngaihthiamnak taktak si kha. Cucu ka chim dia mu kha. Hika hin zeiti ram nganpi ah kan ser lai. Kha atu cu Genesis 12 nak atu cu 12 nak in 15 nak ka vun kal ta lai. Caan kan neih lo caah mu. 12 nak in 15 nak a phanh tikah cun ti God's covenant with Abraham. Abraham cu ti Bawipa nih biakamnak a tuah cang. Kum zeidah rau Genesis ngan 12 na hman 15 phanh tak dingah hin kum 20 le kum 5 te hna rau cu. Kum 20 le kum 5 rau. Kan ti ko. Kan nih cu kan vun rel tuk tak i thla te hna rau lai te kan ruat cu mu. Kum 20 le kum 5 rau. Ni nia zero na Khrihfa thluachuah kan co lo kan ti si ahcun Bawipa i nawl ngai in kal loin kanmah duh ning in kum hra thluachuah co ding tinak i zarh hnih ah co kan duh. Zarh hnih ah co kan duh. Tangcheu pa nih tanghra on a duh. Kum hra cacawn ta in on dingmi kha kum hra cacawn ta loin on a duh. Kan i Laitlang te hna cu zei an ti tanghra on ding ah hin kum khat chung tanghra ca zoh dingmi kha zoh loin campawi lei ah mi khun an cawk i an ong. Kha. Laitlang ah tanghra kum khat chung ca zoh on dingmi kha kum khat chung ca zoh loin tangkua chung ca zoh loin tanghra ca zoh loin caanpuai mi khun an cawk i an ong i Rangoon ah keimah sianginn ah an rak kai ciammam i tanghra ong le hmapi cun rak i put i ka pa tanghra ka ong e an ti rak ka pek i kei zong nih cun tanghra ong le hma cu ka zumh i ka lak hna i ca ka vun chim tikah cun tangriat tluk an thiam lo tangriat an phan lo a ze ka fa tangriat tluk na thiam lo e ka ti tikah cun ka thiam ko e ti lo si ka thiam bak lo ti ve ko Zeitin tang riat tluk thiam lo tang hna na on kho tiah ka hal tikah ka pa mi khun cu ka theih ti cu te ka on lai lo ti si ko. Zeitin mi khun cu na theih dih kho ka ti tikah cun cu campawi phit le pen kan zor cu aho nih dah an zor kha saza te nih an kan zor. Kanmah nun cawnpiaktu saya pawl nih an kan zor. Nun cawnpiak loin lih an kan zor. Ruan nih vawlei cung hi me khun na cawngmi khi hong khu pawl nih zormi su sia te nan zormi su. Kan saya lila nih khan kum khat chung ca cawnpiakmi kha zohter loin mi khun an zoh chung. Saza a rawh hnu cu siangngakchia a rawh lo ding a si ko lai. Saza a rawh hnu siangngakchia rawk a hau. Pastor a rawh hnu cun Khrihfabu rawk a hau. Nu le pa an rawh hnu cun fale rawh hau ko. Rawh lo ṭha si lo. Cucu tangrian hmanh a ong lomi kha tanghra rak ong ciammam i mirang ca kan van chim cu an thiam lo ning hi khuaruahhar a si. Lungdongh timi a lungdongh taktak. Cu bantuk siang cu kan rak tuah ca pe kan sam te hna ran dih tu, kan sam te hna par dih. Ka khuaruahhar. Tanghra a sungmi kha ra i tanghra na ong maw ka ti ka sung e ti o tanghra sungmi cu kan cohlang lo e tanghra ongmi lawng kan cohlan e ka ti tikah a sungmi pan zei ti ka pa rak ka test tanghra ka sung nan rak ka test a ongmi hna ka tei bak lai ti zei ruangah ka ti kei cu tanghra ṭha tein ka phi a hmak ong hmat tampi ka ngah nain pakhat te 40 ka tlin lo caan ka sung mi si a ti E lo te ka cohlan ciammam i tanghra sungmi pa na tei dih hna. Oh, a thiam ning hi. Kha zo lo. Tha te zomi ca sung zong ah a chungah um cang. Cucu pe ka ti lengmang cu nihin ni ah thluachuah timi hi cahna a um lo e, lungput ah um e. Ni nih Khrihfa tampi cu thluachuah hi cahna kan kawl cu. Ong le ma te na vanram phannak le ma te na kan kawl cu mu. Khamna fian ma ka fian vanram na sung lai ma sung hlah. Le ma kan kawl cu. Lungput ah kan kawl lo cu. Lungput kan kawl lo kha. Hleinganak ah Abraham cu Bawipa nih thluachuah pek cang. Zeitindah pek? Vun ruat to kha. 75 ah Haran in Abraham a chuak. A pa Terah te chung vialte kha kha Ur in an kaltak hnu ah Haran in Abraham cu 75 a chuak. Rak zoh to kha. A chuak i Lot nih a zulh i Lot he buainak tampi an ton ka chim ti lo. Khakha kan theih dimi si ko. Lot he kha Sodom le Gomorrah Lot ka chim ti lo. Biakamnak ah khakha ca biapi lo. Atu biapi mi ka chim lai. 75 85 phan i a kum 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 hra phan i fa ngei lo. Abraham zei ti Bawipa kha Bawipa thluachuah kan pek lai ram ngan bia kan ser na ka ti fa ka ngei lo. Zeitin ram ngan bia can kho lai fa ka ngei lo mi cu ti. Bawipa kha 85 Bawipa nih kan ser ko lai ti. Ka nawl na ngai ahcun ngah ko lai ti ruat nih kha. Ka nawl na ngai ahcun kan pek ko lai ti Bawipa nih Abraham nih khan a khuaruahhar. Minung hi biakam in a kalmi hna cu nawl a ngaimi cu biakam in a kalmi hna cu. Ni nia nawl a ngai lomi cu biakam in kalpi kho si lo. Ni sa te hna pek a hau. An tuahmi man kha pek colh lengmang hau. Atu Kawlram cu nawl a ngai lomi ram kan si. Ni sa pek colh lengmang hau. Pek lo ahcun kha kha rian nawl an ngai ti lo, rian ṭuan duh ti lo. 85 kum hra a hngak i fa a pe lo. Bawipa, ram man bia kan sal lai na ka ti fa na ka pek lo tin ram man bia cang ko lai kei cu ka thi ko lai si ti Bawipa nih kan pek ko lai ti 85. 85 a hngak than i Abraham kum 90 a phan i pe lo. Kha kum 15 hngak. Abraham kum 90 a phanh ah khan Sarah kum 80. Kum 80 fa ngeimi cu kan thei hna lo ai kei ka thei men tlawm te. Kawlram ah kum 80 fa ngeimi ka thei men lo ai. Sarah kum 80 a pe lo. Sarah nih zei ti Abraham kha ruahnak a pek. Abraham kei le kum 80 ka si cang nang le kum 90 na si cang fa kan nei ti lo. Ruat hnik law Bawipa nih le thluachuah an pek fawn lai. Thluachuah an pek lai i fa na ngei lo ahcun midang nih an co lai. Atu zong kei zong fa ka ngei lo. Midang nih an co lai. Midang nih an co lai. Curuangah kan theih piak thiam. Na salnu hi ipi law Hagar. Hagar kha ipi law Hagar si maw? Si ko ti Hagar Hagar maw? Hagar. Hagar Hagar ipi law fapa ngeih ahcun keimah nih ka lak lai i keimah ka fa ka com lai. Tu lio ah Muisa ta timi mu. Pharaoh i Muisa ta cu Moses ti bantuk khan Moses bantuk khan fapa ngeih ahcun keimah nih kaa com lai na ro co seh kei le fa ka ngei ti lo na salnu cu kan dawi lai a nu kan dawi lai fapa kaa lak lai ruahnak ṭha tuk a pek tu lio ah vawlei cung hi ruahnak ṭha kan i pe lengmang cu mu a ciang kong ne teke kong ne kan i timi khi a ciang kong nyen kong sabu long tong a ciang kong timi khi a ciang kong ruahnak ṭha pe Abraham nih zumh cu mak tuk mah nupi le chimmi zumh lo ti na si kho lai zumh pe ho cu. A nupi Sarah chimmi bak a zum cu. Aw siseh, nangmah nih na ka khunpiu ahcun Abraham, nangmah nih na ka khunpiu ahcun mu Nangmah nih khun na ka piu ahcun siseh a ti, aw kan khun piu a ti. Abraham nih a salnu Sarah cu Hagar cu a ihpi taktak ko. A ihpi i fapa ngei bak zeilawng ah Bawipa nih khan a test duh. Test a duh. Minung hi test hau cu. Biakam timi cu test hau cu. Bia an i kam hlan ah kha fapa ngei man cang. Bia an i kam hlan, bia kan i kam lai a ti ko mi kha bia an i kam hlan fapa ngei man cang. Ruat ni ko lo. Bia kan i kam lai a ti ko mi kha fapa ngei man cang. Cu ruang ah pe mi tampi cu biakam kan pem kho lo cu tu zong Bible ca nan rel tikah biakam in nan kal lo i khamnak thawngtha na zum ahcun zungzal na co cang i vanram na sung kho lo na ti si ahcun a zum lai i a zum hnu ah khan harnak ton tikah zum ti lai lo. Atu zong Laitlang ah va kal Hakha a hrin ṭhan cangmi kha harnak ton tikah an zum ṭhan ti lo i an an zu an din ṭhan kuak an zuk ṭhan i ka va kal tikah voi 16 a hrin ṭhanmi ka va ton. Voi 16. Ka pa voi 15 ka piangthar i tu hi voi 16 nang nama sinah piangthar ding ka ra ṭhan ti. Piangthar cu le si te ka hal i vanram kham vanram phanh i fian a ka ti. Cuna fian lo ma te ka fian na cu ka fian ti lo. Vanram phanh fian cu tlau ṭhan lengmang. An lung a lo ṭhan lengmang. Nawl an ngai lo poah ah khan vanram kham an i fianmi kha thinlung nih doubt a ngei. Lung a ṭomnak a ngei colh. Na lung thinlung a ṭom hnu cun na ral ṭha ti lo. Kum 90 ahcun fa vun ngei i Ishmael min an sak. Abraham cu a lung a lawm tuk i kha Ishmael fapa ngei cang i Sarah ka pek lai i Sarah fapa cu Ishmael si lai i Hagar cu sal a si caah covo ngei lai lo kan dawi lai i kan dawi lai i Hagar fapa cu Ishmael cu Sarah fa si lai i ka ready ti Bawipa bia na ka kammi ka ready lai fapa Ishmael na ka pek caah bia na ka kammi ka ready cang lai fapa ka ngei cang lai tiah Bawipa nih zei ti kan pe rih lo ti. Biakam nan mam lo, biakam kan pe lo a ti. Zei ruangah ti, biakam kan pe rih lo. Zia fapa pe ka ngei cang hi ti, kha khan na fapa kha keimah kan pekmi Sarah fa si lo. Kha ruat to. Zia Sarai cu fa ngei ti lo cu ka pa, Bawipa, Bawi ka pa ti lo Bawipa, Bawipa, Sarai cu fa ngei ti lo ca pe hi ka hrin cu ti. Sarai nih fapa ngei hrim lai ti. Cutik lawng ah biakamnak kan pekmi a lang lai ti. Kha. Kum 90 a hrinmi Ishmael le Hagar cu Ishmael kum 10 Ishmael kum 8 a phanh tiang 98 tiang fa ngei lo. Ishmael kum 9 a phanh tikah Abraham 99. Sarah 89 a phanh tikah Sarah ka kum 90 a phanh tikah kum khat lawng a duh. Abraham kum 100 phanh tikah kum khat lawng a duh. Cu ahcun Ishmael cu kum 9 phan cang. Kum 9 phan cang. Kum 9 phanh tikah Bawipa nih Sarai cu chawn i fapa kan pek lai. Abraham cu chawn i fapa kan pek lai. Hmai kum bak ah fapa chuak lai ti si. Isak kha kum khat a vun si fapa Isak a chuak. Abraham kum 100, Sarah kum 90 fapa chuak. Isak a chuak cangka in Ishmael cu Sarah nih a fa a duh ti lo. Fa duh ti lo. Sarah nih khan a fapa Isak a chuak cangka in Ishmael a duh ti lo. Kha khuaruahhar si lo mei. Sarah i ruahnak ṭha tuk ngeihmi cu a duh ti lo. A cian kong ngian kong Sarah nih a duh tukmi kha a duh ti lo. Minung hi cucun pe kan i thlen a fawi cu. Kan rak duh tukmi kan duh ti lo. Muisa ta na duh tukmi kha nangmah fa na hrin ti kan duh ti lo. Cu ruangah batu lio muisa ta ngeimi American te hna khi an muisa ta nih nu le pa an thah ti ruangah fa an ngeih tikah an duh ti lo. Khuaruahhar si tuk. Biakamnak biakamnak kha a um lo caah cu tikah Isak a chuak tikah cun Hagar le Ishmael cu Sarah nih dawi dingah khua khan cang dawi cang. Biakamnak pek lomi si an dawi ko kha ka chim dia lo kha. Atu cu Isak a chuak i Abraham kum 100 Sarah kum sung fa hrin i cu fa hrin cang ka in Genesis a ngan 15 khan Bawipa nih Abraham cu thluachuah kan pek ee. 15 zei ti, after this the word of the Lord came to Abraham in a vision. 15 ah hi hnu ah Abraham sinah Bawipa nih vision in bia a chimh. Vision. Do not be afraid, Abram. Na thinphang hlah. I am your shield. Keimah hi naa bochan dingmi ka si. Your very great reward. Na herhmi vialte an petu ka si a ti. But Abraham said, Abraham, sovereign Lord, what can you give me since I remain childless and one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus? Fa ka ngei lomi cu e tiah vun ti vun ti. Cu tikah a tangah khan zei ti? Palinak ah khan, then the word of the Lord came to him. Bawipa nih bia this man will not be your heir. Hihi na ro si lai lo e ti. But a son coming from your own body will be your heir. Sarah paw chung chuakmi nih ro an co lai. He took him outside and said, Bawipa nih Abraham ca lak i, look out. Lengah chuahpi, lengah zoh tuah. Look up at the heavens and count the stars. Van leipi khi zoh heaven ah khan S um lai mu. Vancung vialte khi ti heavens. Vancung hna khi zoh law ti. Count the star. Arfi hna khi rel tuah. If indeed you can count them, na rel khawh ahcun tiah ti Abraham na rel kho lo. Then he said to him, So shall your offspring be. Cu bantukin nangmah na hrinmi fa Isak in fa tampi kan pek lai. A hme paruknak Genesis lengah hme paruknak ah Abraham believed the Lord and he credited it to him as righteousness. Abraham nih Bawipa chimmi kha a zumh i ti kha kha dinnak ah a hman. Abraham nih Bawipa chimmi vialte kha a zumh i ti kha kha dinnak ah a hman. He credited it to him as righteousness. Dinnak ah a cang. Kha Bawipa kha na zumh ko ahcun miding ah na cang lai. Dinnak ah a cang. Bawipa bia na zumh ko ahcun dinnak ah a cang. Dinnak ah a hman. Abraham nih Bawipa chim bak kha a zum i dinnak ah a hman. Tuzan cu ka vun colh lawh lai. Ka vun lawh lai a zum i dinnak a hman i cu hnu ah Genesis a ngan 15 in 16 Hagar le Ishmael kan dawi hnu ah 17 18 nak ka kal colh lai mu 18. Atu cu 18 nak ka vun kal lai. Genesis a ngan 18 nak Genesis a ngan 18 nak. 18 nak ah khan vancungmi an ra i Lot le Sodom le Gomorrah kha a vun hrawh hnu ah hleikuanak le pakulnak kha Abraham le Abimelech an i thuat hnu ah khan 21 a vun dih cangka in 22 nak ah zeidah tuah? Abraham kha Bawipa nih a test cang. 22 nak ah a test. Zeidah a test? Fapa Isak a pekmi kha biakamnak a pekmi kha ka biakam nawl a ngai ma ngai lo timi kha a test cang. Cucu pe ka ti cu biakamnak hi test lengmang hau. Bia kan i kammi hi test lo ahcun a fiang lo. Kha. Genesis 22 ah test cang. Genesis 22 zei ti Abraham cu ti Bawipa nih a test cang ee. Zeidah a test? Kum 100 a tlin ah Isak a pek. Sarah kum 90, Abraham kum 100 ah Isak a pek. Atu cu Isak kha kum 33 a phan. Abraham cu 133 sang. Isak kum 33 a phan i Abraham cu 133, Sarah kha 103. Sarah 103, Abraham 133 ah kum 33 ah Isak kum 33 ah Bawipa nih Abraham test a tuah zei ti. Isak kha raithawinak a hmang law ti. Bawipa nawl ka ngai le ngai lo langhter a hmang law ti. Ka nawl na ngai ahcun Isak rai na thawi lai. A nawl ngai ma ngai lo timi a test. Abraham cu Genesis a ngan 15 a hme paruk zei ti Abraham cu Bawipa chimmi vialte kha a zum i ti dinnak ah a hman. Cucaah cu Isak rai thawi law timi kha a zumh i dinnak ah hman cang lai. Ruat hnik u kha. Abraham nih Isak cu tlang cungah kaipi raithawinak ah a hman. Kha atu a biahalnak tuah lai. Sarah a chim lai maw chim lo? Abraham nih Sarah a chim si ahcun nan theih ko lai. Isak nupi nih Jakob le Esau ah khan Isak nih a nupi kha a chim i Jakob le Esau ro pek ding a chim tikah Esau ro ka pek lai e ti tikah Isak nupi nih Jakob pek a duh caah a thli tein khua a khan i Jakob ah a ṭhial kha. Abraham nih Sarah chim sehlaw Isak kha a ṭhial lai a tlikpi lai. Tlikpi lai. Ruat tik. Cu hen ah cu ka lih mi si lo cu mu. Nanmah zong si u law kan nupi nan tlikpi colh lai. Na pa nih raithawinak an hman hnik khoi tli usih. Na pa a lung aa thleng te ko lai. Tiah ti lai a tlikpi ko lai. Minung cu lungthian foi te mi kan si caah a tlikpi ko lai. A chim lai ma chim lo. Atu cu Abraham nih Isak kha tlang cungah kaipi i raithawinak a va hman. Zeitluk tiang dah Bawipa nih a test mi kha hnga? Isak kha raithawi dingah namte a lak i namte a cawi i Isak cungah thlak dingah minute pakhat hmanh duh ti lo, second pai lawng duh. Namte cawi cangmi thlak dingah minute pakhat rau lo, minute pakhat rau lo. Cucu nan ka zum lo test te u. Na cawimi namte vingvut tuk dingah minute pakhat rau lo. Minute pakhat cu second 60 a sau tuk. Second 10 hmanh rau lo cu tiang cang hlah. A lungput vialte kha purh dih Bawipa nih. A purh dih cikcek hnu ah Abraham cu a lak i a vun ti laimi second minute pakhat hmanh um ti lo second pai ah Bawipa nih Abraham tiah a chawnh. Abraham second minute pakhat lut ti lo. Kum 13 chung a hngah ta i second te ah test a tuah. Abraham, na lungthin ka purh dih cang ti. Na lungthin ka purh dih cang. Biakamnak ka sermi nawl na ngaimi kan theih dih cang. Na thinlung ka fian dih cang. Rai na ka thawi dih cang. Kha na lim cang e ti. Lenglei i langhtermi cu amah kha hmang ti hlah. Keimah nih kan pek ti. Inn lei ah va kal law tu va la ti lo keimah nih kan pek ti. Ziah Bawipa rai rak ka thawi na ti lo maw ti aw na ka thawi cang e ti. Ziah ka thah rih ṭung lo ti aw thah dingmi dang kan pek ti. Khoika ti khi zoh ti a hmai bak a pek ko. Bawipa ca foi tuk. Lungput thlen kha har. Biakamnak kha har. Bawipa nih na sinah na a biakamnak a nawl na ngaih kha har na har mi si. Nawl na ngai hnu i pek ding cu foi tuk. Cu ruangah pei atu zong kei ka nupi tu hi sizung ah kan kal deuh si. Cancer si kan i chun deuh si. Voikhat cancer si kan i chunmi hi Kawlram ah tu le tangka chuahnak um lo. Ban tangka chuahnak zong um lo. Ban ah kan va chuah kan pe lo. Ban tangka chuahnak zong um lo. Ban tang kan si zong phaisa kan ngah bal lo. Khoi ka tangka nan ni chuah kan ti lo. Kan i sipuai zong kan tuah lo tangka kan kawl lo. Ziah hi Abraham in zoh le hi. Bawipa nawl na ngaih ahcun second second ah ra lengmang lai. Na zumh. Abraham cu Bawipa chimmi vialte zumh i ti khakha dinnak ah hman e ti. Kei zong tu ka nupi he tu hi kan tonmi hi April thla ni 21 ah kan ton. Kan kut ah phaisa um lo. Zeiruang ah bana ta zong chuak kho si lo. Kan ngeihmi zong zuar kho si lo. Zuarnak hmun zong um lo. A cawtu ding um lo. Kan ngeihmi zong zuar kho si lo. A cawtu ding um lo. Bana zong phaisa chuahnak um lo. Ramdang bawmhnak kawl ding zong tang. Kan kawl lo. Bawipa nih zeiti ka nawl na ngaih ahcun Abraham zoh tuah. A zoh i raithawinak a hmuh. Atu kan nupi sizung kainak ah kan kai tikah phaisa dih dingmi kha sibawi te nih an kan chimh lengmang. An kan chimh tik paoh khan zoh tuah a si ko a ra lengmang ko. Minung kan si caah second pai minute pai tiang i Bawipa nih a kan test mi kha vun a nawl vun ngai ding kha kan i harh ko lai. Voikhat voi hnih cu thaizing man pek dingmi kha nihin tiang ra lo. Nihin tiang ra lo. Nihin zingka hrawng ahcun eh thaizing kha si cang i nikhat a duh. Nikhat nikhat cu nazi 24 duh cu mu. Ani cu second ta minute hman lo cu mu kha nazi 24. Nazi 24. Nazi 24 duh ah khan kan i cu Bawipa kan pe rih lo kan ti cang. Minung kan lungput cu minung kan lungput cu khuaruahhar si. Khuaruahhar si. Minung kan lungput cu. Nazi 24 duhmi kha kan thinphang cang. Bawipa nih Abraham sinah khan second minute pakhat man si lo second pai ah second bak ah ui yu kha second 10 rau lo. Ui Abraham ui hi din ti lo u tiah Abraham ti ko kha. Na lungput na ka pek dih cang, na thinlung na ka pek dih cang, biakam na tlu na tlinh cang, ka nawl na ngai bak, ka lung a tling cang. Kha Bawipa lung a tlin hnu cun Thar hna ti ziah ka thar i tung lo. Ziah ka thar i tung lo. Bawipa nih zei ti khat lenglei kha cu Isaac ka duh lo, ka herh ti lo. Saṭil kan pek lai. Inn ah va kir tu va la ti lo. Saṭil kan pek lai ti Bawipa nih a pek lai. Amah nih kawl hau lo, va kawl ti lo. Khoi ka ti zoh tuah ti zoh i hmuh ko. He. Bawipa nih ho te tu dah fial hnga? Bawipa nih mi tu ma va fial hnga? Mi tu va fial lai ma pek lai. Bawipa nih mi thil a fial bal lo. A sia khoi ka tu la va la. Tu cu minung nih zuatmi si, mi tu a fial lo si ahcun khoi dah la. Ha. Kan nih kan ruat bal maw cucu? Bawipa fial bal lo. Bawipa nih thil a fial bal lo. A sia aho tu dah va la. Mi tu ma fial lai. Nazi 24. Nazi 24 lawng duh cang ee. Zanlei ahcun nazi 12 lawng duh cang ee. Thaizing cu ee nazi 3 lawng duh cang ee. Khakha kum 20 le kum 7 chung leng kan tonmi si. Voi tampi cu kaa ngaichih inn ka hram ah ka ṭap tawn. Zeiruangah minute 5 duh te hna rian vun ṭuan tikah kaa chuah sual cang i a vun ka pek tikah ka pa tunai bia ka chim sualmi rak ngaithiam law inn ka hram ah ka ṭap tawn. Inn ka hram ah ka ṭap tawn. Zeiruangah voikhat voi hnih cu Bawipa nih minute 5 te hna duh ah a kan pek tikah inn ka hram ah ka ṭap. Ka ṭahmi cu zeidah ka ṭap? Ka chim sualmi kha si loin ka lungranmi le ka pa ka hngah thiam lomi Abraham bantuk a chimmi vialte zum dih i dinnak ah hman timi zum dih ko ahcun dinnak hman dingmi kha biatakpi kha minute 5 duh ah ka lung a tommi kha ka ning ka ning a zak lo ka lung ka lung kha ka thinlung a fak tuk. Ziah mah pa rori ka zum lo, ziah ka pa ka zum lo, ka lung a fak tuk. Tuzarh hoi cu nizan ti ni kha Bawipa nih a kan pek i phung an ka chawnh i phung a ra i siangpahrang na si maw tiah ti aw ka si ko ve. Phaisa pek dingmi a um i an in kuat i ti aw Honda ka kuat i an kuat tu kan thei lo an ti an ka chim duh lo an kuat tu kha kan thei lo an ti a si tak ai khoi ka an ti cu ka an ti aw zia a min an chim lo ti a min kha kan a chim lo an ti min chim lo mi cucu sia titina da si te kan in pek lai i kan in pek lai ti i an ka pek mi kha zei ti ka min kha uba u ti an rak kuat mi kha khai Kawlram i a la tu kha uba u in lak lo uba e in rak lak ba e ti rak lak ba e kha va pek ba e kha va pek i ba e ti ni khan lak i a kuatu khan kawl lam an hmu kho ti lo i tu zia a kan kuatu hohmanh an um lo e nan kan pek mi hi e kan khuaruahhar e kan ningzak e kan chia ko e kan hmang ngam lo e an ti ba e tin cun cun khan nu nih khan phung a set than tikah cun zia kan va pek i a la duh lo e a ka kuatu ka thei lo a ti tung tiah ti tikah cun ahodah nan pek uba e uba e si lo uba u si ti si uba u Lai min in cun vanram uk si e ba e si lo e van QR si lo e vanram uk si e ti si cucu kan in pek ti si zeitan thlakhat lei rau cang ti si kha Bawipa nih nihin ni a herh dingmi caah kan thlakhat chungah va chia ko cu thlakhat hlei kha midang in a va chia ko cu kan hnulei thlakhat hlei deuh a rak ngah dingmi kha rak si le nain a herh lo caah a va chia ko cu midang sinah min te hna va pale va um lamang ni zan ah rak kan pek ko cu thlakhat hnu piah Bawipa nih ban a ngei dih kanmah ban chiami themang hau lo amah ban um dih kha ruat dih lo cucu pei Abraham nih ah hi tluk ma foi zia ka fa tha ka rak ruah i ka fa tha si tung lo lungput pe a herh hi ka thinlung pe a ka purh cikcek hi Bawipa nih a duhmi cu lungthin purh kha duhmi si kha thilri kha duhmi si lo ni nih zumtu tampi cu kan lungthin kan thu di Bawipa kan purh lo i thilri kan pek ciammam thilri kan pek ciammam ahodah hlu kho bik ahodah a hlu kho bik ahodah pe kho bik ahodah Khrihfabu ah min thang bik timi a lenglei ti kha kan pek ciammam i kan lungthin cu kan purh tam nem a purh sual ti kan phang Kan thi dih. Abraham. Cu hnu ah cun Bawipa nih Abraham cu Isak kum 33 a si bak ah khan a test e. Zeidah test tu ah tlang cungah a test i cui zoh tuah ti a zoh i raithawinak a hmuh i rai a thawi cang kan Bawipa nih Abraham a chawnh mi a chawnh. Genesis 22. Genesis 22. A hme 16, 17, 18, 19 nak kha si lai mu. Genesis 22 a hme 16, 17, 18, 19 nak kha si lai mu. Ka vun rel tuah lai mu. Ka vun rel tuah lai. Hi biafang te hi ka rel tuah lai mu. Genesis 22. Genesis 22 a hme pakhatnak cu ka chim cang caah Genesis 22 a hme pakhatnak cu Bawipa nih Abraham kha a test timi si. A test nak kong cu ka chim ti lo mu. 16, 17, 18 nak cu test nak kong si ti loin bia a kamhnak kong si lai. 15 nak ah zei ti? The angel of the Lord called to Abraham from heaven a second time. Vancungmi nih Abraham kha vancung in an auh i a voi hnihnak si ti. Second time. Voi hnihnak an auh ti. Biakamnak kha voi hnih an auh cang. A voi khatnak biakamnak a chim hnu ah cu biakamnak a test nak kong a second time. And said, a chim, I swear by myself kha keimah min bak ka hman lai i na sinah bia kai kam lai. Khakha lai holh ah chetser te an le caah chetser ka hmang duh lo mu. Swear timi kha chetser an le caah chetser lei tu kha si lo. Kan nih lai holh chetser timi cu a chiatnak lei tu si mu. Chiat a tel cu mu. Chiatser si thatser ti si lo a ṭha hnga. Chiatser si poi lo. Chiatser timi a chiatnak ti Bawipa nih I swear by myself, keimah min hman bakin bia ka kam ti. Bia kam mi kha chiat lei si lo that lei ah a ser. That ser kan ti lai ta. Kan lai holh cu kan rak hman tawn mi kha thatnak lei biafang a tlawm tuk i chiatnak lei lawng te si chiatser kan rak ti. Kan pupa hna cu thluachuah lei kha an pemh mi tlawm tuk i thatlonak lawng te an pemh caah chiatser te biafang aa let. Swear kha chiatser ah a kal. Swear timi cu chiat i ser si loin biakam si. Keimah ka min in bia ka kam. I swear by myself. Keimah min hman bang bia ka kam e, declare the Lord, that because you have done this, hi na fapa Isak pi ka hmai ah raithawinak tuah dingah ralṭhat tuk in na zumhnak in na rak tuah cang caah, have not withheld your son, na fapa kha ka siang lo na ka ti lo caah kha Bawipa, fapa pakhat te na ka pekmi na ka hal a dang rak ka hal lo kan tel ka fapa cu rak ka hal hlah law a ti lo. Ni nih kan nih cu kan inn pakhat a rawh zong ah Bawipa na um lo maw ziah ka inn cu na ka hrawh piak a ti lo. Laimi thla kan cam i cu kan inn pakhat te a rawh zong ah kan Bawipa na um ti lo maw ziah ka inn cu na ka hrawh piak. Kan vok pakhat a thi ah Bawipa na um lo ziah ka vok na ka thah piak. 2010 lio Mindat ah ka va kal lio ah Mindat ah thawngṭha ka chim lio ah thawngṭha ngaimi pa kha a vok sumruk simi zingka a thi, cun nilini zing ah a thi. Chun ah thawngṭha bia rak ngai i ka biachimmi kha a ka zoh i a ngai lo. Cu ruangah keimah nih khan bia ka hal. Bia ka hal tikah thei ti lo. Bia voi hnih ka hal le thei ti lo i a dang vialte an ni dih, an ni dih. Bia ka halmi kha thei ti lo, an ni dih. An ni dih ani kha khuaruahhar i zeidah a vun ti. Bia kan hal i na ka let lo ee. Oh, bia na ka hal maw? Ka ti. Oh, bia kan hal na ka let lo a ti. Zei na ka hal ti a ti. Bia kan hal mi na thei lo maw ka ti. Ka thei lo a ti. Zei ruang ah ti ka vok a thihnak kong ha khua ka ruat i ka thei lo a ti. Zei ruang na vok thi na ruat ti. Bawipa hi um hnga lo maw zia ka vok a thi ter ka ti a ti kha. Vok pakhat thi khan Bawipa um hnga lo maw ti man cang. Inn pakhat ka nga Bawipa um hnga lo maw ti man cang. Atu cu Bawipa nih hi na fapa pakhat te lawng simi Isak bak rak pek. Bawipa ka ngeih ka rummi vialte duh ah hrawh dih ko. Lawmah bantuk hrawh dih ko, Job bantuk hrawh dih ko law ka fapa cu ka hal hlah ti lo. Na ka pek caah ti. Your only son. Fapa na ngeih chunmi te na ka pek caah a hme hlei sarih. I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as numerous as the sand on seashore. Ka nawl na ngai taktak cang caah ti. Keimah nih surely bless you. Thluachuah kan pek hrimhrim lai a ti. Na fale cu van arfi tluk an tam lai i rili kam thetse tluk an tam lai tiah bia kam cu. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Ka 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 duh tuk mi fang cu amak tuk. Na tefa nih hin ti an ral hna khua le ram kha an lak dih te lai a ti. Ral hna khua le lam ral lak dingah meithal in man lak lai, ral do man lak lai, Bawipa nawl ngaih in. Khakha a lak lang te lai zoh te u. Meithal in na ral hna lo, na ral hna i khua le ram le inn le lo kha meithal lak na tim na thi hmasa lai. Bawipa nawl ngaih na lak ahcun nangmah thi hau lo, na tefa thi hau lo. Khakha ra te lai zoh te u. Ni ne Kawlram cu Bawipa nawl ngaih in Kawlram pi lak kan i tim lo. Meithal an ka an lak kan i tim caah Karen vialte an cimit dih ti lo. Karen nih Bawipa nawl ngaih in Kawlram pi lak ding Bawipa nih lam a awnh nain Bawipa nawl ngaih in Kawlram pi lak an i tim lo meithal in lak an i tim caah 1948 pakua Karen vialte an sung dih. Nihin tiang an sung. Kum 70 bak rawl an ul nain an sung. Kum 70 rawl ul in a sungmi hna an si. An a thei lomi cu an khuaruahhar lai. Kei cu an kong ka theih, an ka chim dih. Kum 70 rawl an ul. Kawlram tei dingah, Kawlmi tei dingah kum 70 rawl an ul. Kawlmi thah dingah kum 70 rawl an ul. Curuangah pek ka ti lam nawl ngaih pem lomi hna nih cun thazaang zuan hnawh an huam ee. An kut ah meithal pakhat ummi te hna nih bochan sual. Meithal pakhat hna bochan minung te kan i ting cu. Kan na tefa hna nih ti an ral hna khua le ram le cities myo vialte kha an lak dih te lai. Bawipa nawl ngaih in an lak dih te lai. And through your offspring, nangmah tefa hman all nations on earth will be blessed. Vawleicung miphun vialte thluachuah pek lai a ti. Nihin ni ah a ra dingmi tu vancung pennak thawngṭha vawlei vialte lak ding si vancung pennak thawngṭha cu miphun in lakmi si loin Bawipa nawl ngeih in lak dingmi Bawipa nawl ngeih in lak dingmi na miphun vialte nangmah na tefa hna nih vawlei miphun vialte thluachuah an coter lai a ti. Because NIV chungah mu NIV ngan 22 a hme 18 chungah because zei ruangah ti ahcun ti you have obey me ka nawl na ngaih caah si a ti kha. Nangmah ka nawl na ngaih caah miphun vialte ral vialte an lak dih lai a ti. Because you have obeyed me. Genesis ngan 22 a hme 18 NIV ah. Because you have obeyed me. Ka nawl na ngaih caah miphun vialte an ral vialte khua vialte an lak dih te lai a ti. Nawl ngaih in lak dingmi. Meithal in si lo. Meithal in lak kan i tim lengmang cu tu Israel mi hna khi tu khi an pawngkam khua pakhat man lak kho lo. Arab ram pakhat man lak kho lo. Arab ram tu nih anmah kha thah an tim lengmang hna tu Israel ram cu a bi chin lengmang, a bi chin lengmang. Atu cu Gaza kan chi e, Golan komi ne an ti, an kah chin lengmang ni an ti Gaza kan chi an kah i kha. Atu lei hriamnam thabik cu duh bong an hman. Rocket in kah lengmang. Rocket na hman zong na la kho lai lo. Bawipa nawl ngai in lak ding ni ti kha. Curuangah biakam hlun ah hin Abraham sinah Bawipa nih bia chimmi hi vawlei cungpi vialte lak ding rak si nain Abraham sinah Bawipa bia rak kammi hi vawlei cungpi vialte lak ding rak si nain Abraham tefa nih Bawipa nawl ngai lo caah vawlei cungpi lak cun la kho ti lo i biakam thar ser a hau. Biakam thar ser a hau. Biakam thar fale nih kan lak lo ahcun kha ti ding tuah lai. Meithal in naa thawh chung na la kho bal lai lo. Biakam thar fale nih Bawipa nawl ngaih in lak dingmi kha tlolh la foi tuk. Abraham cu Bawipa nawl a ngai i because you have obey me ka nawl na ngai caah Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh, nan cungah daihnak tlung ko seh. Amen. Amen. Ka lim cang.